Ya, iya, jadi kita itu, amin. Ya, iya. Jadi profesional kalau mau foto. Foto itu bukan akan menyakiti pasangan kita. Foto itu hanya mereka karena dia itu seneng, ngefan, akhirnya apa ya? Ah, inginkah? Ingin ketemu dengan Valen, pingin foto, ah. Kayak gitu. Masa foto bi' rowa sakè' atè, foto bi' rowa. Aduh, paya, pas. Paya, pas. Dâ' iyâ. Makanya, mon andi' pasangan ro bân artis, public figure yang sering, apa, banyak penggemarnya itu, mikir dulu punya pasangan seperti itu. Karena apa? Bukan menyakiti, bukan tidak mau menghargai, tetapi sudah jalannya sudah seperti itu. Ya, yang penting hatinya, betul, yang penting hatinya. Bânnè ro-moro bân, hu, rèng lakè' rowa foto, rèng binè' rowa foto, ro rèng lakè' ma' tadâ' karèna orèng, dâ' iyâ pas tapaè. Nah, kenapa harus Valen itu kuliah? Begitulah kalau dia mengejar pendidikannya lebih tinggi, maka akan nanti terfikirkan keadaan kedewasaan pikirannya lebih matang, lebih mengasah otaknya. Karena apa? Akan lebih paham nanti. Ta' semua neng-enneng bi' orèng lakè', neng-enneng bi' orèng binè' ro bân orèng rosak. Kadhâng orèng lakè' neng-enneng bi' orèng binè' ro bân neng-enneng dissa' bi' orèng binè', bânnè orèng lakè' rosak. Kadhâng rèng binè' segghut neng-enneng bi' rèng lakè', bânnè rèng binè' rosak. Karena apa? Lebur, cuman akanca'an terro foto-foto, adâ' iyâ. Jangan punya pikiran yang positif. Makanya itu, jhâ' polana ngoca' dâ' iyâ. Jhâ' polana ngoca' dâ' iyâ. Apa, du, kuliah sambina ta' anu, kowa pas arapa la, sambina ta' menghasilkan pas kowa. Jangan, jangan seperti itu. Karena apa? Itu lebih mendewasakan pikiran, lebih akan membaca situasi lebih pintar gitu loh. Gitu. Bânnè orèng hanya dia itu akan punya pekerjaan yang menjadi ria, menjadi ria, menteri ria, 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 menjadi ria. Tidak, kuliah itu walaupun itu kita tidak jadi apapun, tetapi cara pola pikir kita itu messa' mapan. Dâ' iyâ, ta' nya'-bânnya' saudon ka orèng, ta' nya'-bânnya' nilai buruknya orèng, tidak banyak menilai negatif ke orang. Itu karena apa? Otak kita itu banyak membaca sudah, gitu. Sapa rè? Sènga' bân, yâ. Yâ, mara bân, naè' bân. Andi' parlo apa? Ghun ta' andi' parlo marèn bân. Assalamualaikum, Ma'. Waalaikumsalam, apa? Bâdâ rèng andi' parlo ka bâ'en, Ma', mè' pola tao, Ma'. Parlo apa? Bâdâ rèng Probolinggo, rèng Sukamaju èko, Ma'. Semma' dhi' kon bâ'en, ta? Apa? Ajiyâ noro' emma'en ghi' lambâ' ca'en ka Sulawesi bân eppa'en dâ' iyâ. Ghi' adâ' HP rowa ca'en. Kèng andi' tarètan èko, Ma'. Satèya ta' tao apa ghi' bâdâ tarètan apa tadâ' dâ' iyâ ca'en. Nggak ada, habis. È Sukamaju tin pabrik triplek èko, Ma'. Bâ' iyâ, Cong, andi' parlo apa, Na'? Andi' parlo apa, Na'? Mè' ghi' bâdâ rowa ca'en tarètanna jhâ' la seppo jiyâ, Ma'. Adâ', mon lakèna adâ' omor la. Ta' paham ko', jhâ'. Bâ'en rè apa sè dâ' remma yang mau rowa? Andi' parlo apa dâ' remma, dâ' remma? Mè' pola tao bâ'en, kan bâ'en rèng Probolinggo. Iyâ. Semma' bâ'en kampongnga bâ'en Sukamaju. Ndak, ndak ada. Ta' nemmo, jhâ'. Nggak ada. Ada. Mè' pola tao, can, Ma'. Iyâ. Oke lah, Na'. Toron, Na'. Can engko' atuku apa. Oke lah, makasih. Assalamualaikum. Ya Allah, pajellas ra kana', mon anu kana'. Wes, bahas polè ya. Bahas polè ya. Ingat, jangan sampai kita punya pikiran kuliah tidak jadi apa-apa. Sambina jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Karena apa? Kedewasaan dan kerasnya pola pikir itu penting sekali untuk masa depan kita. Ya. Sènga' sè andi' ana' la siap untuk sekolah dan kuliahkan. Teruskan, Allah tidak akan mengurangi rezeki kalian. Ma' engko' rè bân bi'-dhibi'ân engko' kellar makuliah ana' duwâ'ân. Ongghuwân. Perlu kalian ketahui ya, perlu kalian ketahui ya. Nanti emak taruh di VT ya mungkin ya. Saya tidak ada hubungan apa pun dengan Valen. Dia bukan apa-apa saya. Emak cerita ya. Tapi anehnya apa? Anak saya yang pertama sama dengan Meli wajahnya. Yang kedua yang nikah di luar negeri sama dengan Tiara. Yang ketiga sama dengan Valen. Cowok. Emak ini cewek tiga, ya, cewek tiga, cowok satu. Yang namanya Akbar, anakku juga Akbar. Akbar Valen, kalau anakku Akbar Gusti Alam. Yang nama Akbar ini juga mirip waktu kecilnya dengan Valen, mirip sekali. Dan yang terakhir, mana ada mana? Ada Bu Ida di sini ya? Si, si. Ada Bu Ida sudah. Bu Ida, Bu Ida ke mana Bu Ida? Spill dong fotonya anak. Iya, nanti tak spill ya, insya Allah. Dan yang ketiga, apa, yang terakhir ini anaknya Mak itu kan masih kecil ya. Itu suaranya sama dengan Senja. Aku kaget, ya Allah. Gini, arapa ma' pa'-teppa'aghi ngene? Gini loh. Betul. Sebelum, iya. Setengah lusin, Mak. Iyâ, arapa, Na'? Jhâ' iyâ, Na', bânnya' ana', bânnya' rejekkè, Na'. Mon bânnya' ana' rè, Na', cè' nyamana salang towana, Na'. Enjâ' ongghuwân. Dâ' iyâ. Iyâ, ongghu. Nyaman, sara. Bohong kakè, Mak. Ini ada Destari ini. Ini ada Destari di sini ini. Wardatul Hasanah, kamu bilang bohong ya, ndak percaya nih ya. Emak itu sama, punya anak empat. Tanya itu, Destari ini, anak saya itu. Oh, iya. Nanti ya. Oh, Wulan ndak, cuman iya kayak Valen gini. Anakku juga kayak Valen gini. Emak kan bânnya' ana' ndak ya. Tapi ini anak kandungnya emak itu empat, sama ibunya Valen kan juga empat. Nanti ya tak posting ya foto-fotonya. Itu lihat di VT-nya emak itu yang naik sepeda itu. Kan kakak beradik itu, yang satunya kuliah di luar negeri, yang satunya kuliah di Udayana, Bali. Itu. Iya, aku kan satu, Akbar juga, namanya Akbar Gusti Alam. Punya anak empat, yang satunya ini sudah selesai. Ya. Tak taruh di VT ya sama Mak ya. Tak taruh di VT ya. Lihat ya, kapan ya tak taruh di VT ya.